Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakku amuh hana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba horror story amakak puduna laksari. Horror story asigi maming Laman Khumba hauzik mayamgidamak ngaihak pothananabagidamuk puduna laksariba anauba horror story Laman Khumba taminarasi. Pamukhulgi hauzik kariba MLA sina handak mahak ka election thengnagadawiba misak ase khara miyamna yaba oibaduda yamna mipai thabaiba poklammi maramaduna mahakna handaki election ase mai paktaba yade haibagi mawongda mahaki matu masa leiriba singa sisu election campaign kayada yausinanaba hairamni maruaina mahaki masanupa ahalado Kendra sigi jut singa haurakliba naharol singa sakhang maikhang naba amadi makoigi oiba saksa haijanaba makoina pamgadaba program kaya sinduna mahaksu saruk yananaba MLA na masanupa da kanna hairami adubu masanupa di khara kethok mauthokna adugumba thabak tubu karigi yaujargadawribano haibagi mawongda kaya thausaramde aduga mamanaba singa koiba langba satuna nungai thokuna adum lai mapana kanna ngangbadudadi nongmadi MLA gi masanupa Robert to mamanaba singa loyana pamukhulda khuladu laiba pakhang leisabi singtagi oiba jut singi sakhang maikhang nabagi program ama chak yauna silami pamukhulgi ward number 6 ki jut singi leader ado ward aduda laiba Mia maduna sak chuda mahi masingdasu karimata watabi santibu khalle sak sadringai mamangda MLA gi masanupa Robert na mahak masagi maramda wakhara hairaba matungda jutsingbu amamamta oina saktakna duna khutchokna duna mayamga sakhang maikhang nabagi program ado pangthokhi Robert na ahanbo oina santibu hek urubada mathamoida karigumba ma hauki love at first sight haibadumak Robert ki wakhalda fauki program ada mai pakna loisin khrabagi matungda Robert ki thamoida santi gi sakchu sangkhollaba ingtaplaba mong hadraba chung phiral charba sakam madubu uduna talaikre Robert haujikti mahakki wakhalonda ahongba kaya lakre Kendra duda satuna miyamga sakhang maikhang naduna Kendra dugi awalapa election mayagi haunabi anayek yum da sangduna mateng pangba thabak kaya mahak mapagi mahut sinduna tauba horakle santi khoigi wartasu ahenba sel kaya masagi maranai pocket gi puthokuna development gi damak swading tauki khudong saba singado lauduna santi ga magasu hena Mari naksinaraki miyamnadi bot khomlibani haibagi mityengda kananasu lana laurude adubu Robert ki thamoida santibu pamjabagi mami ama adum loisena duna satli kendra dugi mafam khuding bot khomba satpa khuding development gi miyamga sakang maikhang nabagi anauba program kaya leptana silli program sing adudasu naha sing khara khangatpagi manungda santi su adumak yauna naba Robert na kanna taksili santi su isam samna makoina support tawriba party sigi hauzik kariba MLA sibu amukka hanna mai pakhandaba yade haibagi wakhalonda mafam khuding Robert ka loinana chatmina duna election campaign kaya tawminari Robert na ngangba yaba nganglurabasu miyamga loinana thabak kaya tawminarurabasu aroibadadi hekta mahaki mieng phamdi santida hekta matai kendra satuna mapagi mahut sinduna nongbatasu election campaign taunana bahaibada sungya yarakhidraba Robert haujikti botche mapana leplibra natraga masanupana leplibra haibu wahang phauba kendra dugi miyamna hangnaba horakle Robert ki apokpa MLA mapamakna phaubada yamna angakpa phaukrabani nong masu hagi taudun hairai
Ibungo, bot sibu, nang na lep ka daw bro. Ipa matam khara di lep higena. Ha, nang isu matam lakini ko. Mayam, wa nok minay. Santi na, toy na. MLA gi masanupa Robert ka. Election campaign, satminabado uraga. Auba mamanabi kaya na. Kalak na doon na, tawja sari se. Haiba sukonga ini. Aduga, ahal laman khara na di. Santi se, MLA gi mamaw oibada. Kariso nopte, mahimasingsu, wate. Aduga, saksu dasu. Kendra sida, mahak ka lamba tawbinaba laite. Yay, sunay. Haiba suyawi. Nongma, pamukul kendragi manung dalaiba punmasa amada election campaign chatpada Robert na Santi bu nungsi haiba wafamada hongdok ki Santi na mahakti matik chade lamba sade makoi ga sangata ubada hayeng matik charoi haina yamna kanna yakide adubu Robert na mana haijariba wafamase karigumba yabidragadi mahak masagi license ganna matomta caption jaduna susai tawgani haina fawba Santi da thamki kumgi akanba nongju laklabada akanba ireina torelgi torbanda uwa kaya namkhaiduna senthakibagum Santi gi nungsibado namduna Robert na munduna lawbikre Robert ki akanba irei marakta irak naraba Santi masagi ikai khumnaba fawba ngakpa ngamjakidre Santi su haujikti Robert ke mafamda mahakki aroiba phirep thamki karigumba nahakna aibu lawidravadi aihak thauri yanduna sigani haiba akanba wafam fawba Santi na Robert ta phongdokki Robert na su nangna thajadravadi nangna solu haiba lai songe taw haiba thabakto tawge tawbutadi election se loiba fauba tangdi ngaibiyo haijaki Santi na Robert pu singnabadagi makoigi khulladugi singthakta laiba nongpok ningthau isorgi ubamna fauba puduna wasakhanki Robert na su isorgi mamangda wasakki madugi matungdagidi Santi na Robert pu thajaramdabado tapna thajarakki Santi su mahak makki hek imungi mina bot le padauna wakal da khallaga bot ki damak yamna thawai yauna election campaign kaya da saruk yaki Robert su mana hek bot la se le padauna sibana ba kaudana yamna kana honaki election gi damak chen chong bada waraba Robert amadi Santi makhoi ni makki thamoibu amana amada kathokna duna pothafam hek su thiri mipairaba Santi gi pukningbu fathananabagi damak Robert na mahak ka khangnaba doctor amagi advice lauduna hidak guli poraktuna Santi da lona pi haujikti election su loikre langlamba nilamba mayamado haujikti ahingi thenglaba matamgum ichik adubu Santi gi thamoidadi haujiksu langlamba nilamba sen chonglamba mayam aduna haujiksu ingba tappa phangba laite Santi na Robert phone tawduna makhoi ni senanabagi wafam haudoklamni adubu Robert na bot haidokpa phawdangdi ngaiminarasi haibadagi Santi su wana Robert pu bot haidokpa phawba ngairakhi bot haidokle khwaidagi nungaiba mikup haibado oirare Robert ki mapa hujik MLA oiriba mahakno amukasu hanna bot kare Santi mahakna wajakhiba mayamadugi mahi kharadangsu hangle khanduna yamna haraurami MLA amadi mahakki nupibu miyamna lai pareng mayam ama huktuna dol thenduna lambida jagoi saduna bot kare haina law khongduna laklibado Santi su yaunabagi damak laklami Robert su gari mathakta tongduna miyamda khut haibaduda mahaksu yauri Santi na Robert amadi mahakki mama mapana miyamda khut haibado uraga haraugduna mahaksu khut hairami adubu Robert na mahakna urabasu udaba saduna thaidok khirami
Santi mabukningda warauki adubu miyam ama langbagi marang taubaduda bap oiramlaroi khanduna karisu khankide pot haidokpa nonganbada Santi na Robert phone tawrami aduga haujikti botsu haidoklabanina maisu paklabanina makoini selasi mahakku lawbu lao haiduna pau hairami Robert na haujikti ai mayamga aruba wari ama sanari ai kolna call tawraklage hairamlaga call thamki madugi matungdagidi Santi na Robert phone tawbada call ado switch off haiduna call amuk hanna phangba ngamkidre message thabasu deliver tawba ngamdre Santi na masanupada pau phaunanaba kayarak honarabasu pau phauba ngamdabadagi upai leitraduna MLA masamakta Robert ke mapa aduda phone tawraklami aduga Robert ke maramda wari khara nakoinana hairakhi Robert ke mapana Robert ta thauduksing adugi matangda wa hangki adubu Robana khumki election babana mai paknarbagi damak pamu khulgi kendra sigi miyamda maruaina nasana pakhang ama oibanina laisabi singda hena naksin bayananaba ahenba sading tawkiba makoida phagi jugai kaya tawkiba loina kiba tinakhiba mayamado madugi khudong chaba haujikti election sumai paklabanina khudong chaba launanabagi damak tawrakpa oirambasu yai aduna yaragadi babana adugomba singado accept tawbiganu hairamni Santina amukso Robert ke mapa MLA da phone tawrakpada Robert ke mapa aduna nakoina election gi wabi ke bastian bi ke ba mayam adugi aina kaidongai du su kawbu laite madugi damak nakoi gi damak aina khangna karigumba tawrakani aduga aigi imung manungi oiba lanai gi wafam da mingchat thina naba silaklabadi aibu hatte haiganu haina akan mu wafam thamlakhi Santina masana masabu nupi oibigi section jaba gamhoudaba aronba wari kaya adubu mahakna thauna phana kanagi mafamda paudamluni pangal thoktraba mahakna upai laitaduna MLA gi mayumda satuna Robert ke mamada wa kaya paudamki adubu mahakko angaubi amagum imungi mingzat thina nabasili haiduna Robert ke mamanasu thina saiduna ranthokpirakhi matungdadi mahakku security singnasu mayumda sanghandre MLA nasu Santi ke mapada pau tharaktuna masanupibu khara waraknanaba miyam mamang thoktananaba akanba wafam thamlakhi Santi ke mama mapanasu masanupibu tina saibikhi Santi upai leitraduna Robert ka amuktang unanaba mahakka wari sananaba lambi kaya lona thiri tha amarom haujin khraba matungdadi Robert to DGP gi masanupiga lohonglagani haiba pau Santi na tarami nongmadi soidana Robert na mahakku lawbala khigani haina wana ngaijarakpi Santi ado makok thakta brajana thabagum asauba singdum mamana nantharakpagum thokre mahakki wari se mapan thokna miyam khangna laurasira haina sukhalli adubu mama mapa mabung maupa sagaiya senthabi masana masabu warak chaba ngamjadabini haina ngangna khini khanbadasu akiba phaurammi asiba haibase mipum khudingmakki tonduna lairaba lamanni nongmadi mahaksu sigani adubu hamlamgadoriba mingchal ado phajadana sikhiba misi adudi mahak pamde aduna tuminna awaba maisa kaya do khangba honajari ngasi Robert ki lohongba numitni Robert ki lohongbagi gari khaktana pareng lengbada MLA gi yumdagi pareng lenglakpaduna Santi khoigi laikai phauba lanna gari kaya thari Santi pumnamakto uningde lohongbagi dol makhol taningde mahak aroiba phirep ama laure Robert ki nungairaba punsigi anauba khongthang amada punsigi ahauba khongchat ama oirabasu Santi gidi mahakki aroiba punsigi khongchat numit haibado oikrage haina leple Robert ki lohongbagi
dol makhol taba ngamdraduna Santi manakong mensinduna khangli haujiksu mahaki luhongbagi gari chatpa loidri Santi gi asengba wari bu khangjaba mamanabi kayana Santi gi manakta laktuna Santi gi pungning bu hadabinanaba themjinnanaba onabiri Santi gi wari bu nakoinana hangba mama mapa ani nasu Santi bu pungning sauthoknanaba isagi damak nama napa aikhoini saukrok chauna lepli hainasu themjinki Robert ki luhongbagi thenglaba ahing aduda kaina thilakpagi dol makhon tarakpa matam adumaktada Santina makutta kolom paikhattuna ima baba handak mapokidi nasabu warauganuko isung imanabi kayabusu waraudanaba ima baba anina khara haibiyuko nasana aroiba bidai pizari haiba wahai se amada iramlaga Santi kanasu khanghandana tuminna thong hangdoktuna mahaki innanaba chuni phiyado uduna thokre nongalakpadadi torbangi ahangba lamhang masida hauriba upambi amagi anemba masada Santi gi hawai yaudraba changado yanduna leirambado hengnarure umnamak wawa launarakle wari khangba mioi singnadi MLA amadi mahaki imung manungbu yamna waraunaki adubu kanana su khongna MLA gi mayukta wa chinban thokna ngang thokpadi ngamnakhidre Santi gi ningamna sikhiba hawai gi atama aduna Robert gi yumda lakle Santi gi atamana MLA mahaki nupi amadi machanupa Robert ubada laman khumingman khibana ngauraduna sensinduna makhauri sabke khallui adubu thawai yaudraba atama adunadi makhoigi hakchangda sokpa ngamdre makhoigi hakchangda hek sokke tawbada mangonda akanba saina ama haurammi mado makhoina siriba jantra adugi saktinani Santigi atama aduna numitki mangal yairakpada masado pina phubagum choktharami numitki mangal udanaba lotnanaba honabada ingkholatagi kasinda lona sangduna urakwarakta mahaki atama aduna ahingi mamlaba matamado ngaiduna laikre ahing matam yausilaklabada Santigi atama aduna nok heraduna laman khumlage matagum thorakle aduga makhoigi yumda akoibada pungan ngalamba mayado mahakna muthalle umammambagi tanjaduda mahakna khangna noktuna yum manung aduda changsilakle matam aduda emergency oina hamba makhoigi generator aduna tharakpa mayado ngalaklami Santigi atamana yum aduda changsilakpa matamdadi makhoi namidangi chaklen chaduna imung aduda mau anaubiga loinana makhoi punamak TV gi kada imung manung thaktamak TV yang minaduna nokminaduna leiramli makhoi singado ubada Santigi atamana yamna hamoida laman khumningbagi porok chaklammi mangna paisinduna amamam to oina makhauri saram met haiduna halage haibagi wakhalda khalami adubu makhoigi masada siriba jantra sing aduna mahak makhoida sangsin mangamlamde aroibada yumaduda ngarangta luhonglaklibi mau adugi haksangda changnanaba honabadadi changbado yaramni mahak haraure laman khumba ngamlagani haibagi wakhalda mahak khakna noklammi mahakna nokliba tawriba matau pumnamak ado kanana su tadi kanana su ude adudagi mahakki atamana mau anaubi adugi hakchangda chongchinkrabada mau anaubi ado karisu hairamdana hak noktuna mahakki karomda chatkirami MLA amadi mahakki nupina nakna yengduna leihawi Robert su kaidoraba jano haiduna tung inarakhi Robert na makhoigi tumpham kado hek yoroklabada mau anaubi aduna kado khongche na thungjinkhre aduga hairaklami tamo gi hakchangda sibiriba jantrado ngasidi lauthokpiu ngarangdi ai ikaijaduna aijaba ngamjadrabani
jantra aduna aingong thengbada karino khangde isa se maina singbadawna isa se hangma ngamdana yamna waye ngarang de pumnamakto ikai zabadegi haijaba ngamdana wana khangkhrabani ngasi di ai tamoge hofamda ikai ba pumba thadok charaga wafam ase haijari basini ai tamogi yantra do sada kengbada karino khangde mado i hainade robot na nang nungai tradi lokthok si kaino hairaklamni tanjaduda mau anubi aduna thindadana kitchen tana tatraga hangsuri ama laurure aduga mahaki yantragi langado kakatuna laimaida hadaraklamni robot amado khungatlaga sobox manungda hapchin khirami madudagi mau anubi aduna tamo ngasidi kharangana pothasi angdi marang tawbaduda ningki nungaina pothabusu phangkidre haiduna hamda kakhatkirami robatchu mapi marol loisaladuna hamda kakhalaklamni mau anaubi aduna robot ki masam ado nanbiraduna haksang ado noibiraduna hairaklamni darabat na aibu laubi gani haiduna nongpok ning thaugi mafamda wasak piki wasak ado thugaiduna nahakna karigi asumna aibu hundok piramlibano nahakki wasak aduna aibu kayada thajahan khiba aigi leijaba pumbasu darobat ki mafamda kathukhiba natro darobat na aibu karigi chauna minam biramlibano aina ngasi phawba kaptuna lenbada nahakna karigi nongwata ningsing birakribano nongpok ning thaugi mafamda wasak lamba haibase wasak tungak taba mioi amata lemna kaidong idasu thadabani hingdabani wai singa to tabada robot hangprek phanglami mahak ngakna ranjana da mong anubi aduda yenglami ranjana karino nang ngangi bodo ha karino nang ngangi bodo mau anubi ranjana na ai ranjana na te ai nangi santi ni santi airakbada robot na prap kumthakiduna mahakki license ganado lauthok ke haiduna tauringaida santi gi atamana tangchenduna leiba ranjana gi akiba saktam mamana robot tamna chenselakhi aduga robot ki mangak chamda kanna chaplammi robot nongmayado paiba nangdana laimaida uptuna turami ranjana na mahakki mangak chamado kanna chapkhaiduna lengba yadana thamlami aduga khangna noktuna nupi angangbu hantana yengba asauram pamba napa nasagi mafamda ngasidi para tambiba laklibani nangi thawai aina lauragadabani haiduna pak noktuna makhoriado chaptuna thamlami akiba phanglaba ranjanagi saktam ado ubada robot ibana mahakku mateng pangbinanaba lauge honarbasu laubu ngamdre santigi atamana sangduna kanba saumamaga loinana robot ki mangak samado chaptuna matam kuina thamlaklabadudadi robot to gyan mangduna taduna laikre parap khangna noktuna ranjana parap chenthoroklaga show box mathakta thamleba suriado laururaga santi gi atamana ningamdana laman khumningbagi maina saklaba hawai aduna ranjana gi makutta paiba thang aduna robot pu hanjin masing khangdana kilami aroibo oina robot to anirak ahumlak khanglau laurakhi aduga ranjana na pak nokli robot na laurakpa ranjana na nokpagi khonjelado thangnaba ani suba kada leiba robot ki mapa amadi mama na tai robot ki mapa na hojikal ge angang singse adong nei kai ba khangthidreda hairamlaga atai manau makoi ani su nungaina ahingado kumkhun tan minakre